Raja inata soribada, Raja ni donga tu, Raja ni woru, donga sahuta, Raja pradata doho ale-ale, terlumobi masalukna, Raja ni hula-hula nami. Los samu majolo au songon anak siakangan ni damangon, majau songot jujur ngolu ni damang nang saur madua on. Ia damangon namar gor listo ginting. Tubuh tanggal 20 Oktober 1960. Ia damangon ima anak ni opung nami sanggup ginting opung boru cerdik boru tarigan namar huta di suka. Marhasohotan madamangot tahun 1920 sia. Tu boru ni hula-hula nami marga silaban siak kuda si Jawa. Maruju ngolu damangot tanggal 12 Maret 2025 nadiari Rawi. Ia nakonna damangon tolu. Dua bawa sada boru. Anak syakangan ima ausad diri ama sinar ginting. Mangalak boru ni rajai ima boru silaban sia sijaba. Dakdanak dihami sada dope. Anak si nomor 2 mangalak boru ni rajai ima boru simamora sian huta tinggi dakdanak dinasida dan adong dope. Ia iwoto nami marhamuliat tu anak niya mangboru nami marga pasaribu siap bagab batu dakdadak dinasida tolu bawa tolu borua. Bungu masude poparan nina tua-tua namion anak 2 boru sada baru mai 2 hela sada pahoppu pitu bunguma sude 10 tolu halang laus ima pangidoan nami di hami sudena di hutan hami terlumobi masude horong ni hula-hula nami asa tangnya kok kamu asa tuga bena hami anak kon ni damangot terlumobi nasomara anak kodope asa tibu gawe hami tubuan anak doh boru di hari namang yuto. Molotung adong utang nang singir ni damangon radedo hami mangadopi martonga ni jabu. Molotung adong hahurangan ni damangot tiki dingoluna. Tu sudah lihat na lolo jolma maaf mangido maaf songoni majolo so mangido maaf songoni majolo sautik jujur ngolu ni damangon dihita saluhutna. Mau lihat ya? Mama para baridehon nong perjolo di alat huata anak ni baon opo sinar lolion inang tung masih gomos dohonok kutuhamuna anggo anak ni baon opo sinar lolion tung masih nabur sudon apalagi maradopon namar dongat tubuhin jadi pangidwak kutuhaminang tulipas namamu asa boy hamo manogunogo akapopon akatulaw adat di pardongat tubuh ni nga parjolo di ala tuhata anak ni baon hami mangiro inang along nga tuhamu bedongaing ape ulaw naborati nasililingon anak ni baon do se manutupi adat di pasaribu nang songni di sa ni huta ima dihita na mardongat tubuh mulai yun inang paringgas samuma totong dia ka ulawon adati jala totong memehok kamu akatubaw pukon memang hubereng niyan mulu papuni basiripan mulai ati madituhan mulai nung marasohota ni mana ringgas do alay paupu ngaburjuho na sililingon lampa burjuma ihutom matong jejak di bapaon ala tolong na burju don ala ni haburju nyodo song niri panami rosa dono sanggul dari pesakon ama ikono ulonom mudon aso nang mago na uli na denggan na dulaw na nakon na selamo dilo sanggul jadi lam tudos na marohamuna susada na rohamuna asa lam tapay tuwa dihamu akapasupasuna tusong ni pinuay hata sautik sianaw tuhamuna parumain nang akapahupu tuwa taman na pagadjakon akapasupasuna tuwa mo buti mada aka matuto jadi song lima tuho amang
opusinar doli. Aru ngapar jolo dia ada tuat taho. On nama songon hata par polisi nau bapaudam. Disuruh-suruh mau amang. Dipudi-pudi mahami. Ngapar jolo dia ada tuat ta. Sang dia mado tatong perdapat dia risa bado gisangi nung pinera din tuat ta tuho. Selamat jalan madi amang, selamat tinggal madi hami. Bodate. Doa kena namin ang perumay. Isang ruluhan. Iman ang ditulun niya tuwata. Abangong. Siya datang yang meritakan. Doka. Asang kia perjulun sa daniak ko bapaong. Ijalo tuwata. Di tangan siya muna. Iyalang katunangan sa liling-liling na. Nagdita po tuwata tuhida. Natininggalhon na kapasu-pasu na pinasahan ni naman hulong ni Rong at tuhida. Tudig kita na ni Rong. Jadi nasong ni Mariwabang. Siya hulong ruwan ay nanay ko. Anay ko kulong ruwan ni Tuwami. Kurasi mo Wabang. Sonong Wabang inagbong ni Tuwami. Tipas na kami na tininggal pumwabang. Hinsulong mo Wabang na. Ibuli-buli mahal. Tipas na kami sudah na tininggal Wabang. Ay na Tuhan itu si kahipasan. Inarohami at kaanggim at duwat ka sa dulusang ulo sa iuda. Manida bakini amangon. Awan niya butuan niya mangon. Kaya kalong pagdokain mga sangod dia. Ala sa nima, ala ni tugas mo akang boro. Jod, ang pigay, lihodot, daw tayo sang. Oleh saunari nunga borha mana mana fortuhat pak. Mulai aja mati Tuhan ni. Inna roham bolak ni api. Ai sini lang ni hamati do. Nuain amangon siya kuakang. Pos maroham matanya mo Tuhan. Tuhan ni sila na apul-apul. Silang gugu, sila lasiro halakang da. Pas-pas Tuhan makaya nakot tau sa lihuk na. Sa roha sa pikiran. Tibu-tibu anak tak si apulanang. Tuipas na. Moy akka para may taon na panagamaroan. Ijikina. Diari na di luar nero di taon na. Pas-pas Tuhan mak. So ni mak nang diak kaboruta. Lata. Rasahan namin. Jadi kamu sudah yang nak tahu. Lamang adobe bakit ni amang say ipa-sipa sa mga masaluha at kamang tu sa daya ng amuna may kamula sa wani mo daka ito kasanggiat tugadyang na umuna tujulan niya rin jadi tujulan mawamang ipuli-puli maami at tinggal ahok mo saya mahami sa ludo at kaya nakot-taon at pinapataon ipa-sipa-sutuhan ma tu saya na at ang boro law patuloy akka yanakon na pinasatuan dia una ibuli-buli mahami damangda so niya ata siya na wala ate inang dihago ni rohamin rohan makilanaho ala niya ha marsila kita lapdot amat taong natahaolong alay sesuai dohot jadi muna di persohoton muna nama saya dan jadi sirang yang go so sinirang ni hamatian nunga dapat to irang alani pos marohatta mangidu tutuhani songon hata nai nama dok saya pitu 5 ayat pitu tinggal ku kamu masa luhut na hirosohon yo hamuna tibana ay Totong songon hata padoh munai nasar sitaw no dohita di bersatiko
Alailah seperti honima di belegani rohamuna. So dalam penguripi muna di bakamu tuhami nasaha suhuton. Amang tamado hami madok munate di siara penguripi muna. Tantra balas sami amang. Ada dalam nami mangido satuhani. Sianggia matutu tujuan narion. Saya tuh gabi nama nani udah tengah muna. Saya katu baca nama umur muna. Mau lo petu sore itu lagi hada pada nami. Muna tiga orang ma di haron nama. Siapa pun di mahami ama. Mau lihat ama. Tukar musim apa? Isilani amang no tomok kainang isor rodohami siatong atau ni huriate pasahaton turut berduka cita ima songon gati di keras bunga tihamuna saluhna yanakon ni natinggal honi na tua na taholongyo nakit nungatunggan jampe hatapasu hatagabe tuhamuna saluhna yanakon ni na tua na taholongyo lumubima inanami inamagabaluhon aman nami hidonon nami mencakup badan mencakup penton di muna tutikin nenero ibudian ni na tua na taholongyo isialani pasahat kami ma di bagasan tikion di bagasan ulaon parsar matuan ni na tua taholongyo ima songon gati ni keras bunga tuhamuna saluhna terlemuma huton.
anak kona imalin ako pasatami ete puji-pujian marhitihon huriyatay mono pitung somoni dalan nami na pasahaton na turut berduka cita kami na parsidoh dohami saluhna turut berduka cita ruas di huriyata GBP Sigawan Pardomuan disalani pasahatawi matuhamuna ima songon gatini keras bunga. Nopa odong malas di rumah molo pitung songon dia nopa santami siang tonga tawani huriatai tugodang nama dihamuna pinasuna bonani hasuton sidok bote habi siang nomor 357 saluhutna majuah-juah banbanta karina keluarga namarhabut niroha ondo na terakhir hita rap dohot ima among nata haholongyon andorang so tapaborhat anon tuudian hata togar-togar hata apul-apul manang hata na mangalihon kekuatan iman dihita ima nanaing pasahaton dihita saluhut na terutama keluarga na ditinggalhon amang ginting inong dohot sude poparona sungonon ma dalam bahasa Indonesia Roma 14 ayat 7 sampai 9 demikian kebenaran firman Tuhan. Sebab tidak ada seorang pun di antara kita yang hidup untuk dirinya sendiri dan tidak ada seorang pun yang mati untuk dirinya sendiri. Sebab jika kita hidup untuk Tuhan. Dan jika kita mati untuk Tuhan. Jadi baik hidup atau mati,
kita adalah milik Tuhan. Sebab untuk itulah Kristus telah mati dan hidup kembali, supaya ia menjadi Tuhan baik atas orang-orang mati maupun atas orang-orang hidup. Amin. Sampai di sana pembacaan kebenaran firman Tuhan. Bapak, duka cita pasti selalu menghampiri kehidupan kita. Orang percaya di dalam Tuhan menghadapi duka cita dengan kekuatan dari Tuhan. Yesus Kristus adalah Tuhan untuk orang yang hidup ataupun mati. Di dunia Tuhan Allah beserta engkau sampai bertemu kembali. Kasih Kristus mengawali. Tuhan Allah beserta engkau. Lelembah
pasaton namin nuang dongan namin na tua-tuaon. Jumulo hudok kami maulate tuho. Marningot sudedeng gan ni basam. Akana pinatongonmu tudongan namion tagan dingoluna. Tu asin ni roham mahu pasat kami ibana. Ramoti podai. Tugu-tugu mahami sudero di sisol hotna. Asalam sadarohanami mangihuton ho. Si pangulu jala si hoho kami. Angiat lam mangulu kami di bagasan haporsyaon. Dohod pakirimon na sitongi. Mangasahon pakopopmu na badiai. Na humapop kami. Hatam na sitongi ro di bagabagam na soolo mubai. Patuktong dohod mga ramuti daging dohod ton dinami. Tu hanguluan na saleleng nileleng na. Nang piradem di hami di Banua Gijangi. Amen. Ginting siantano do permulaan ni dagingmu ikon mulak ijolo gabetano alai Tuhan debatan nama nopaho doho Tuhan Yesus Kristus nama kophop ho doho tondi perbadia nama jauh hurianai Tuhan ngeluar nasora sudai ima mangaromoti ho paima ro ari parpudi ari haheon na balgai amen takas do huboto na mangolu do si pangoluaw jala ibana parpudi jongjong di atas orbuk jala ia malake huli-hulikon jala malua ausian sibukon idaokuma debata au sandiri matutu marnida ibana gabe hatuaoku amen dilehon hamatik itu didongani asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dohod holong ni rohani dewata amata dohod persaniton di perbadia mahamu saluhutna sadarion rodi saleleng nilelengna amen. Yesus,
persentaan dengan Tuhan tubuh. Abang lebih sudah kainan. Abang rasa mulai sidari. Jangan orang dong. Berhatuna Holland Jesus by Donani Toguonaho Ramotanaho Saitiu Sudenala kami Nanledit porho sidalanami Nang hacit ngot-ngot rohani Dan boy ganggu Dan boy liluho Molo Jesus madongadiho Tinalo jaho Nang hosoko Jesus matokong dongami Urutana Apulana Sonako Toptong bidalani Nang dao tahe si tujuoni Dan maol hotol hastusi Di paina Tomuona tungsona Dori labunga Tidak benar-benar anak pilihan yang masih